Itu mah urusan gue. Aduh. Ini bu hebat itu. Karya agung misi lantas penyalonarangan, misi lantas soyo ngayah berbagai kalangan. Uling rangda kepus pungsed. Kanti rangda lanjut usia. Lanjut rangda gini loh. Apa namanya? Usia lebih dari 50 tahun lengkap. Ini demen itu. Parkir joh. Penonton bek, di polsek ada parkir. Besik di bekas peken parkir. Di Senggol parkir. Tapi sing kéngkén, yang penting malam hari ini kita berbahagia untuk sebuah yadnya yang luar biasa. Pang nyak mataksu bumi Bali, kéngkén carané, mari kita jaga seni dan budaya kita dengan sungguh-sungguh dan hati yang tulus. Pang sing iraga maboya nyaga taksu Bali, nah jaman jani kan kadang-kadang iraga overacting. Malaksana pang seken cara bibih, pang sing iraga labihan ka bibih, pang sing idupé cara sumatah, awak belék, bungut katos. Jaman jani agama gonjang-ganjing. Jakarta demo. Bener-bener kuwi. Liak protes. Karena calonarang 2 tahun ditiadakan. Protes liak. Ada liak asam lambung gitu. Watangan sing taén ada. Jadi jumah nanging mau mulai sekedik-sekedik dan dia mulai calonarang mulai digalakkan, iraga sareng sami kéngkén, jadi tetap dengan protokol kesehatan walaupun tidak bisa jaga jarak, tetapi mari kita jaga hati dan seni kita untuk generasi yang akan datang. Yang ngorin jaga jarak mesti ngidang, jaman jani nyén orang jaga jarak, di kerauhan jaga jarak, nyén juk. Dadong-dadong kerauhan jaga jarak, oh, sing bani dia. Bu cewek-cewek konyo magarang. Oh, makanya dia urusan bu ada kerauhan. Jegég-jegég, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi rela berkorban untukmu. Ulah Pancasila. Oh, nak iraga teh munafik dadi jelema yang biar ada mangku, nyeledek-nyeledek biasa. Mangku juga manusia. Jangan seperti kamu tidak mau nyeledek. Lengar masih sama. Oh, lu bisa aja sama gue, bro. Ini jeg pokoknya tiang demen niki, tiang lah nyamun, nah, niki satu lantang saja misi munjuk ke Blambangan. Nek Beri. Gila misi niki, nyaman dangi tompel aja tiang makanan, gila kono bel. Bisa aja mau payas, lunes. Ayo, Bel, udah, Bel. Dadabang, dadabang, panang ngayah aja konyo dini di pulau. acara calonarang yang berkesan ini, semoga diridhoi oleh Tuhan Yang Maha Esa. Ada di bacang ini ngejar dan tuan stroke sekarang. Rumah aja ada ini. Ini orang bangkong. Rumah jang sing ada ini. Kasih drakor. Bengong sih lo. Bengong ini bengong. Bengong sih. Nepung keluih calonarang ane madan di Blahbatuh. Bengong. Bengong. Ini nak ini luar biasa, coy. Itu ci ngalih ben tongos ini Dewa Ratu pada ada. Ada. Ora tupak iki kabare. Iya. Iwah dia. Ah, ya, sang ulun. Ya, tahu lu. Dengan ya ulun sing wani mlayar. Uli je kulo. Ulu. Ulu. Ulu tu. Ulu tu bahasa Aceh. Ulu. Ulu. Dia tu gini. Oh, sekarang mana kemudian? Siapa ya? Bungut isi bedeng. Iya, iya, benar, benar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Iya. Ayo lah, ayo. Om santai. Apa santai-santai ini? Santai, santai. Oke. Mana yang ini luar biasa, tidak tinggal penonton pembludak ini. Biarpun dalam situasi hujan, inilah kikiannya. Engke ke situasi, tetap menghargai seni dan tetap ditonton sampai jam berapapun. Di Gianyar tuh mulai batin. Hebat, boy. Di lebaran dengan si wadah. Sawa kami gindu dan cuma ini ngomong satangan dua nih. Oke, oke, oke. Ini baru, coy. Wuh. Sawa tuh manggil dada. Bisa kene sawa, "Help me, please." Help me, please. Lu tegah dong. Gila badai. Lah, batu hebat tuh. Hebat, lah, batu. Bukannya pekan tuh nyala. Ayo, adéng-adéng, gua ngomong. Ngatus sing nunjang pekan ada di bojok, tempat bakaran. Iya kan, nunjang temen nih, apa sih, apa sih, nih, bluk, bur, tetep ada nih, nunjang pekan. Nih, nak kebakaran, ada nih. Bumi sugih, coy. Ah, kebakaran tuh apa nih membakar? Iya. Apa ini? Iya, nunjang apa, anu? Iya. Nah, kengken buon masih. Oh. Artinya, nunjel sing disengaja, nunjel tuh tetap api, nunjel tuh ada nunjel pekan. Benar, baik. Di bumi sugih. Aja, sugih. Oh, ada. Bumi sugih. Bumi sugih, malah kita macam-macam. Hebat ini Gianyar, bukan ini permen narkoba aja, biskuit narkoba lagi ya. Oh. Oh, lihat gede, Bu. Bu, bu, tangkap tuh. Oh, iya, nak sengaja dong, nak. Gitu, no. Teman-teman gratis nih. Bungut sih. Makanya waspada generasi jani pang sing kena pengaruh tuh, hati-hati. Iya, makanya lah, ane gratis, ane gratis tuh karuan sing luwung. Jadi gitu. Ane gratis sih kalau luwung nggak bisa berbahaya, ada pabrik di balik semua itu, makanya harus Makanya narkoba itu berbahaya. Bahayanya. Di narkoba itu obat terlarang, no. Gue obat udah larang. Maksudnya obat berbahaya. Obat apa berbahaya? Obat dosis tinggi. Berarti sih nanya, Mak. Di sini nanya, Mak, ini maksudnya? Obat dosis tinggi berarti tegeh. Bukan lagi apa? Obat yang disalahgunakan. Oh, berarti lincit lah, Bang. Ah, bisa itu. Narkoba. Kenapa narkoba tahu? Apa narkoba? Narkoba, NARKOBA. N. Nasib tidak menentu, asal bengamah lagi, nasib tidak menentu. Ah. O. O. Lu apa benar? O, O, gitu. Sing, tetap penting ya. Bodoh juga menular. Sing, cang orang-orang, oh, sing milu. A. Ini A. Ajal selalu menanti. R. Rangsangan hidup berkurang. S. Apa S? Narkoba ada. Jadi sadar itu. Sadar ada sing aman apa? Nah. Kriminalitas meningkat. Oh. Otak kosong. B. Bangké hidup, ci. A. Apa sing ada? Makanya narkoba itu harus dijauhi. Seks bebas. Seks bebas. Makanya seks bebas itu akan menyebabkan dua hal. Apa? Yang pertama, ci dadi dokter spesialis. Apa tuh? Itu di Sipilis. Sipilis ngencah nengkik témbok. Ini apa bangsat? Bisa gitu? Bisa gitu. Aduh, keren bangsat. Oh iya, malu. Dua kunci punya ekspresi kan, di? Peno, peno. Oh, bang, remeh begitu. Angkala belajar, mancing nganggo awak, cie. Boleh, iya, kita tadi itu, anu situ, siakan marah ci kena di badan penyakit begitu. Tapi ci kena HIV itu berbahaya lagi. Apa tuh? HIV. Jajo. Virus bojog. Oh, virus bojog itu. Tidak bisa kan, dong. Virus yang ditularkan oleh kera hijau menggigit manusia, hijau, akhirnya hijau menjadi kera. Hah? Hijau kera. Dua. Bojog, kadang, kucing. Bojog. Ini jet kadang. Kucing kadang, kucing belum. Itu besar. Kadang apa? Tuh. Monyet, monyet hijau. Monyet, monyet hijau gigit, gigit di manusia. Terus kamu gigit. Gigitnya ban bojognya langsung ini. Nanti mau kira bojog loh. Nah, kalau gitu, tuh, badan penularan, makanya dia harus hati-hati. Ini cara. Ini bahaya tuh, makanya ci, jod paling madan aja. Bunga aja itu boleh. Oh. Harus jaga. Gunakan alat. Apa? Paling madan kondom. Gini-gininya doang kondom. Oh, brengsek. Saya orang ci brengsek, mau datang rumah saya bukti ini kok. Beli pada jadi marah oleh. Pada beli. Tidak boleh hati-hati. Paling sing jilat kondom, paling tidak tas kresek. Bungkus. Yén sing ada tas kresek, apa? Staples. Ada staples? Pasang kondomnya lipat-lipat, jepret. Nah, kalau gitu, raga menghindari namanya penyakit. Ane paling. Jani liak berbahaya sing nu. Jani liak berganti dengan Covid. Apa? Covid. Covid. Virus Covid ada varian terbaru. Apa tuh? Omikron. Oh, Omikron. Jani ada varian teka. Apa? Sinetron. Berseri ya. Ku menangis gitu. Oh, lu mau balik ya? Sing balik kurang, jangan balik, jangan balik kurang aja. Iya, kurang yang belum itu lu apa orang jibor mah? Oh, maksudnya ci, apa ibor ci? Beneran. Kurangnya dia orang dot tebekin. Yang lagi, yang laginya. Ini kurang besok. Di ci mana? Ini kurang besok. Nih, dongso, dongso di belakang. Dongso, dongso, ci dongso besok dong. Kenapa? Oh, iya, itu, Mas. Kemudian ci besok, mai. Ini dongso, dongso, kan? Itu nah, ya apa, nai? Nyengkang. Hah? Sing itu. Ini, ya. Itu, yong. Nyén. Ci noden besung deh, besung. Ya, di besung ya, Neng. Satu sing buang ci, yo. Dan saya buang ci, jangan namanya Bapak. Maksudnya saya sengaja mengeluhkan ci. Iya, iya, ci, jangan nih. Saya ini sengaja mengaulkan ci. Jangan, ya. Memang aja sih, Cing. Oh, oh, jangan, ya. Saya itu. Cang, aku gini, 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 gue ngomong sama lu ya. Lu kalau nggak ngerti bahasa gue, gue ngomong begini. Gue kagak ada menganukan lu. Aja sama si Roro begini. Siapa orang kita gua, gua apa saja? Gua bahasa Jakarta. Oh, coba dia ada gua. Apa? Gua apa? Gua gajah. Ah, ah, ah. Oh, sing nawang. Sing nawang. Sing nawang. Oke. Di dong dong saya ada kawan siapa besu ni. Aja lah, cang ngomong. Apa amat sih ya gua nih? Itu saya ngomong. Yo, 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 yo. Bicara dalam diri yo boleh. Siapa lo? Yang sama lagi. Yang sama lagi. Yang boleh. Boleh, boleh. Yang cang pulang, Ci. Apa masalah, Ci? Bungut Ci ringah. Hah? Ngomong, Ci. Ini dia, Ci, ngomong. Udah ngomong rindian. bebas, ci ngujang pesu. Yé, karena saya bebas, bisa pesu. Udah sih bebas, pesu udah melengah jadi. Enggak ya? Udah HIV AIDS, eh. Itu mah ya. Bapak virus, virus. Virus apa dah? Virus bojog. Oh, berarti bojog ya virusnya? Bojog, Bang, eh. Eh, virusnya? Raijo. Raijo. Raijo dah. Oh. Berarti sih, sekarang ini kasus pembagian permen. Apa dah? Biskuit. Biskuit. Biskuit apa? Itu isi berita. Biskuit apa? Di Gunung Atas. Biskuit. Biskuit. Biskuit, Maman. Maman, kan? Jajau. Jajau. Biskuit itu jajau. Kéngkén rasanya? Hah? Kéngkén rasanya? Enggak, wah. Iya. Sing, busur kan dibuat dari ganja. Bedanya kalau ganja diisap langsung ke saraf. Ke saraf. Yén tuh biskuit itu dimakan ke empedu malu. Oh. Menék ke hati, oh, menék ke jantung, runtuh, malu ke saraf. Kalau prosesnya. Oh. Terakhir malu ke saraf kejepit. Aku cuma jam bisa juga dia jepit saraf kayak kurang. Aku sakit mah gitu. Bukan saraf ada anda. Apa? Urat ada. Jangan urat ya. Urat ya. Giling-giling itu biasanya. Iya, benar. Urat apa giling-giling ini? Lalu urat. Urat kadang-kadang bangun, kadang-kadang duduk. Urat apa tuh? Wah, urat. Silakan. Itu urat apa lagi lagi? Urat, urat kejepit ya, kamu. Tidak ada urat kejepit, saraf baru kejepit. Ih, biasanya uratnya kejepit ya. Yang saraf kejepit sakit apa sih? Sakit. Yang uratnya sih. Aduh, bener. Kena ngomongan saraf kejepit ya urat. Ya soléh. Apa beda saraf apa ya urat? Ngomongan. Ya, kalau saraf apa? Saraf apa beda ada ya urat ya? Nanti coba ngomong. Ya saraf apa nama? Sing ngamah. Sarapan, ngamah. Eh, sarap tuh bisa ngamah. Ada itu? Bacanya sarap macan. Berarti awalnya amah macan. Oh, berarti sebenarnya amah ada yang sarap tuh semangat. Makan siang, pengennya. Yang pertama surupan gitu, bungut dia. Yang pusat sih bungut kan? Apa? Kesurupan. Sarap? Sarap kan? Nih, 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 tulang ekor, Ji. Ini ekor. Nah, tondél, bragat. Wah, ini ekor, ini sih. Coba tondél, bragat, di Indonesia malu uling dini. Iya. Nih, nih, ngalih tulang ekor. Nih tulang ekor, dini, nih tulang belakang. Ini tulang belakang, nah, ini tulang ekor. Ah. Ini ketika ini ci sarap kejepit itu misalnya. Ah. Nah, ini, Bu. Tidak nih, sarap kejepit. Sarap kejepit ada telu. Telu. Ini dini. Tulang belakang. Nih, nih. Ini sarap tulang ekor, dini kejepit. Ini kejepit. Ini kejepit. Ini. Nih. Ini ada, Ben. Oh, ini ada. Ini ada, Ben. Jadi, sik, dua, telu. Telu. Nih, sarap kejepit, ini telu ada. Ayo, Bapak. Ini, Bapak. Ini dia punya sarap. Ini biasa aja kejepit, nih. Ini dia. Yang itu sebenarnya. Pasti sogok-sogok asal. Di jong beli pakaian kita aja. Ini nyogok. Di jong di serung ada pakaian kita. Saya kadang sih, kadang sih apa tuh? Hah? Ada nasi dong. Ini ada nasi. Wah, mesti urut kan gitu. Oh, sudah kan. Tuh, mana? Tuh, mana kostum soléh? Ada kan? Yo mau baju, kalau nyonyo di sisi. Berarti sarap kejepit ke sana. Sarap kejepit. Tinggal bagian gamelan sih. Gamelan di penabuh sancaya Dwipa Karana. Iya. Itu, Pak, sekan. Nah. Sing, segelung. Segelung. Sabun leng-leng bolon ibu ini.